Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, berkat taufik dan keizinan dari Allah, kita telah pun menamatkan tafsir Al-Quran juz 1, 2, dan 3, selain juz yang ke-30. Pada hari ini, kita akan mula dengan juz yang ke-4 dari tafsir Al-Furqan. Lihat muka surat 1 hingga 9. Di bawah tajuk, di bawah topik, kebaktian yang sempurna dan bantahan terhadap ahli kitab. Apa makna kebaktian yang sempurna? Kita akan bahas dalam pertemuan ini insya-Allah. Untuk menghemat masa, yang ceramah kita lebih kurang 1 jam ini, yang akan kita isi dengan 3 sesi pencerahan di atas topik tadi. Yang kedua, menjawab beberapa soalan dan diakhiri dengan doa. Sila lihat muka surat 3, tafsir ayat. Setelah Allah Subhanahu wa taala membantah dakwaan ahli kitab, Allah bantah dakwaan ahli kitab Yahudi dan Nasrani bahwa mereka beriman dan mereka adalah insan-insan pilihan Allah, dan derajat kenabian hanya milik mereka. Allah tidak akan bagi kepada selain Bani Israel. Mereka juga mendakwa bahawa mereka tidak akan disentuh oleh api neraka kecuali hanya beberapa hari. Maka pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala menegaskan bahawa bukti iman yang sebenarnya adalah justru menafkahkan sesuatu yang disayangi pada jalan Allah dengan niat yang ikhlas. Kesempurnaan seseorang bukan terletak pada dakwaan mulut, tapi sangat ditentukan oleh sampai mana keikhlasannya dalam mentaati Allah itu sebabnya sebagaimana ahli kitab punya pendakwaan, mereka tidak akan masuk neraka kecuali hanya beberapa hari. Merekalah manusia pilihan.
dakwaan itu dibantah keras oleh Allah. Merekalah kononnya umat pilihan. Oleh sebab itu kita orang Melayu, tolong jangan punya sifat seperti sifat ahli kitab. Melayu lebih baik dari segala-galanya bangsa. Kehebatan seseorang, kemuliaan seseorang di mata Tuhan sangat ditentukan sampai di mana ketaatan kita kepadanya sebagaimana yang telah digariskan oleh Rasul-Nya. Itu sebabnya kita tak bosan-bosan menambah ilmu Quran Sunnah supaya selari gerak-gerik kita seharian dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul. Bukan dakwaan. Bukan. Lalu apa kata Allah tentang kebaktian yang sebenar itu terletak di mana? Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wa ma tunfiqu min syai'in fa innallaha bihi alim. Seperti biasa, Ustaz akan terjemahkan secara harfiah, literal translation. Kemudian disusuli dengan terjemah maknawiyah atau tafsir. Kamu sekali-kali tidak sampai kepada kebajikan yang sempurna sebelum kamu menafkahkan sebahagian harta yang kamu cintai. Dan apa saja yang kamu nafkahkan, maka sesungguhnya Allah mengetahui. Lan tanalul birra. Kamu sekali-kali tak akan mungkin. Itu faedah lam. Bila berada di depan fi'il mudhari, present tense, dia membawa makna harfun nafi lil abad. Huruf untuk menyatakan penafian abadi selama-lamanya. Sebagaimana Nabi menggunakan istilah taraktu fikum amraini in amsaktum bima lan tadillu abada. Al-Quran wa sunnati. Aku tinggalkan dua pedoman untukmu wahai umat, selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan mungkin sesat selama-lamanya. Nabi gunakan istilah lan tadillu. Lan, sekali-kali tak akan mungkin kamu akan sesat. Apa dia dua yang Nabi tinggal itu? Quran dan sunnahku. Semalam kita dah belajar ayat 85 dari surat Ali Imran. Wa may yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Siapa yang mencari agama untuk dianutnya bukan agama Islam, sekali-kali tak akan mungkin agamanya itu diterima oleh Allah. Lagi-lagi Allah gunakan istilah lan tuqbal. Sekali-kali tidak akan terima. Impossible. Kalau memilih agama, Buddha ke, Hindu ke, Yahudi ke, Nasrani ke, Majusi. Dan di akhirat, dia pasti rugi. Semua itu menggunakan istilah lan. Lan maknanya harfun nafi lil abad. Untuk menafikan abadi selama-lamanya. Itu sebabnya untuk memahami Al-Quran dengan sebenar-benar pemahaman, kita mesti tahu bahasa Arab, kaedah bahasa Arab. Okey, kita berbalik.
sekali-kali kamu tidak akan dapat mencapai kebaktian yang sempurna. Albir. Albir maknanya kebaktian. Albir maknanya kebaikan. Albir maknanya ihsan. Itu sebabnya ihsan pada mak bapak namanya birrul walidain. Berbuat baik kepada kedua ibu bapa. Berbakti kepada kedua ibu bapa. Birrul walidain. Kemudian ada huruf hatta. Hatta ini dalam kaedah ilmu bahasa harfun lil ghayah. Huruf untuk menyatakan barulah berakhir sesuatu. Itu makna hatta. Bila berakhirnya kebaktian yang sempurna itu tidak tercapai. Dengan maksud lain, barulah tercapai bagaimana caranya? Hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sehingga kamu menafkahkan apa yang kamu sayangi. Baru kalau kita nafkahkan apa yang kita sayangi, barulah ketidakmungkinan mendapat kebaktian yang sempurna itu akan berakhir. Dengan kata lain, barulah kita akan dapat kebaktian yang sebenar apabila kita telah menafkahkan apa yang kita sangat sayangi. Mimma tuhibbun. Nah, apa pula makna nafkah? Kita selalu artikan dengan membelanjakan apa yang kamu cintai. Kau membelanjakan itu biasanya menjurus kepada uang, duit, dibelanja. Infak bukan maknanya belanja. Infak dalam bahasa Inggeris, infak memberi dalam bahasa Inggeris, anfaqa yunfiqu adalah dengan makna to spend. To spend. Sebagaimana kita yang mahir dalam English, to spend itu dengan makna infak atau nafkah. Spend your money, yes. Tapi kadang-kadang spend your time. Spend awak punya tenaga. Spend awak punya telinga untuk mendengar. Spend awak punya mulut dan lidah untuk berdakwah. Spend. Semuanya spend. To spend. Itu sebabnya ada orang yang kadang-kadang dia pergunakan masanya untuk berdakwah siang malam. Itu namanya spend. Dia manfaatkan tenaganya untuk bantu orang lain. Dia jawab soalan-soalan orang yang bertanya dengan ilmu yang dia miliki. Spend. Dia tidak bakhil. Jadi ringkasnya, sekali-kali kamu tidak akan dapat mencapai kebaikan atau kebaktian yang sempurna sehingga awak spend apa yang awak sukai. Orang yang suka tidur, bila kedengaran azan, dikorbankannya tidurnya, bangun untuk salat awal waktu berjamaah. Sedang nyenyak-nyenyak tidur sepertiga akhir malam, jam 3, jam 4:30, jam 5. Dia bangun untuk beribadat pada Allah. Semua itu dengan makna you spend. Awak punya yang awak sukai itu, awak korbankan dengan istilah lain, semata-mata karena Allah. Namun demikian,
Andai kata kita spend tidak banyak sebagaimana orang lain, tak mengapa, buatlah semampu yang boleh. Itu sebabnya kata Allah, "Wa ma tunfiqu min syai'in fa innallaha bihi alim." Seberapa saja yang kamu spend itu, sesungguhnya Allah Maha mengetahui. Bila awak bangun hanya untuk setengah jam, pahala setengah jam lah yang awak dapat untuk tahajud, witir, doa. Bagi yang dapat umpamanya 45 minit, 1 jam setengah, Allah Maha tahu. Buatlah semampu yang boleh. Hatta bangun lebih kurang 15 minit sebelum azan subuh, sempat buat witir walau 1 rakaat. Allah tahu. Buat semampu yang boleh. Kita kena ingat kaedah dalam agama. Sebagaimana pada ayat 286 Al-Baqarah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Manusia tidak dibebankan, tidak diberatkan kecuali apa yang mereka termampu. Oleh sebab itu, Profesor Wahbah Az-Zuhaili, kata beliau dalam tafsirnya, Tafsir Al-Munir, para mufassirin berbeza pendapat tentang makna al-bir kepada 3 makna. Yang pertama, syurga. Kamu tidak akan dapat syurga sehingga awak spend apa yang awak sayangi. Yang kedua, amal saleh. Amal saleh juga awak tak akan perolehi kecuali awak spend awak punya tenaga, masa, duit, apalagi untuk haji dan umrah. Yang ketiga, albir dengan makna ketaatan. Ketaatan awak tidak akan sempurna sehingga awak spend. Hanya saja satu hal yang perlu diingat. Ketaatan, amal saleh yang kita lakukan tak akan sempurna tanpa ilmu. Oleh sebab itu kita spend masa setiap pagi ikuti kuliah duha untuk tambah ilmu. Yang dengan ilmu kita lalu beramal, baru sampai kepada kebaktian yang sempurna. Ibadat banyak macam mana pun, tanpa ilmu, besar kemungkinan nilainya kecil. Salah-salah ditolak apabila amal itu tidak ikut piawaian yang telah ditetapkan dan digariskan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan ayat di atas memberi isyarat kepada 2 perkara. Pertama, nafkah di jalan Allah yang akan membawa kepada hakikat albir. Nafkah. Infak tadi itu nafkah sama. Sampai di mana kita dapat korbankan apa yang kita sayangi semata-mata untuk mendapat redha Allah. Yang kedua, galakan memberi nafkah dengan cara tersembunyi agar terhindar daripada riya. Itu juga tersirat di dalam ayat tadi. Sebab baru-baru ini kita telah sebut, pilihlah mana yang lebih baik. Bersedekah dengan cara terang-terangan boleh. Pokoknya hati itu ikhlas. Tapi apabila kita infak, sedekah, wakaf, sembunyi-sembunyi, sehingga tak ada orang yang tahu kecuali hanya Allah, itu better. Itu adalah lebih baik. Namun demikian, sedekah terang-terangan pun tidak ada salahnya. Yang penting ikhlas.
Nah, dalam pada ayat berikut Allah Subhanahu wa taala jelaskan tentang sikap orang-orang Yahudi. Kullu ta'ami kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-Taurah qul fa'tu bit-Taurati fatluha in kuntum sadiqin. Tolong dengar terjemahan harfiahnya dulu. Semua makanan adalah halal bagi Bani Israel, melainkan makanan yang diharamkan oleh Israel, yakni Yakub, untuk dirinya sebelum Taurat diturunkan. Katakanlah, jika kamu mengatakan ada makanan yang diharamkan sebelum turun Taurat, maka bawalah Taurat itu. Lalu bacakan dia jika kamu orang-orang yang benar. Allah jelaskan dalam ayat ini. Semua makanan telah dihalalkan untuk Bani Israel. Allah yang sebut. Kullu ta'am. Semua makanan. Kana hillal li Bani Israel. Illa ma harrama Israilu ala nafsi. Kecuali apa yang telah Israel haramkan ke atas dirinya. Nah, Israel di sini adalah Nabi Yakub. Semua kita tahu Nabi Ibrahim punya anak, satu Ismail, satu Ishak. Ishak punya anak, salah seorang daripadanya bernama Yakub. Yakub bin Ishak. Yakub ini nama lainnya Israel. Israel inilah nama lain bagi Yakub. Allah menceritakan bahawa Yakub pernah mengharamkan ke atas dirinya karena makanan tersebut memudaratkan dirinya, yaitu susu dan daging onta. Sebab beliau dikatakan dalam tafsir punya penyakit gout, bengkak-bengkak badannya. Sakit-sakit sendinya. Lalu untuk dirinya, Yakub mengharamkan sebab perkara tersebut dapat memudaratkan badannya, boleh menambah sakitnya, susah sembuh penyakit gout bila minum susu onta atau makan daging onta. Oleh sebab itu, Yakub mengharamkan ke atas dirinya sebelum Taurat diturunkan. Allah hendak ceritakan pada kita sikap Bani Israel yang suka mereka-reka. Allah halalkan, mereka kata haram. Allah haramkan, kata mereka halal. Itu sikap Bani Israel. Memang betul, Israel dengan makna Yakub pernah mengharamkan ke atas dirinya karena makanan itu memudaratkan. Itu tak jadi masalah. Kalau kita umpamanya diabetik, boleh memudaratkan bila banyak makan gula. Maka gula itu sampai ke peringkat boleh jadi haram bila kita makan dengan banyak. Bila kita ada kolesterol, dilarang kita makan yang berminyak-minyak, santan-santan, kata orang. Andai kata makanan tersebut boleh memudaratkan penyakit kita, dia boleh jadi haram. Sebab Allah berfirman dalam Al-Quran, "Wala tulqu biaidiakum ila tahlukah." Jangan kamu campakkan dirimu dalam kebinasaan. Itu sebabnya mengapa para ulama berpendapat rokok itu haram. Sebab semua doktor kata rokok itu dapat
mengakibatkan paru-paru jadi rosak. Itu prinsipnya. Cuma Yahudi ini, Bani Israel, bukan Israel ya, Bani Israel suka mengharamkan apa yang Allah halalkan dan suka menghalalkan apa yang Allah haramkan. Dirubah-rubah hukum. Pengharaman Yakub terhadap dirinya makan susu dan daging onta jauh sebelum turunnya Taurat. Coba ingat balik. Salah seorang anak dari Yakub namanya Yusuf. Yusuf dibuang oleh abang-abangnya ke perigi buta. Lalu jumpa kafilah dagang yang lalu dipungut. Lalu dibawa ke Mesir, dijual di Mesir sebagai budak. Itulah nusuk yang akhirnya dibeli oleh menteri zaman itu yang istrinya bernama Zulaikha. Semua kita tahu kisah ini. Empat 400 tahun setelah Yusuf ini baru muncul Imran pertama. 400 tahun setelah Yusuf baru muncul Imran pertama yang punya anak namanya Musa. Kepada Musa Allah turunkan Taurat. Betul tak? Itu bermakna Yakub belum lagi ada Taurat. Ratusan tahun, 500 tahun barangkali setelah Yakub baru datang Taurat. Sebab Taurat diturunkan pada Musa. Itu maksud ayat. Allah cabar. Kalaulah apa yang aku telah haramkan itu ada dalam Taurat, tunjuk. Fa'tuha in kuntum sadiqin. Tapi mereka tak akan mampu untuk mendatangkannya. Sebab itu semua adalah rekaan belaka. Itu sebabnya pada ayat berikut Allah sebut sikap Yahudi yang suka mendustakan apa yang Allah telah turunkan di dalam Taurat. Faman iftara 'ala Allahil kadhib min ba'di dzalik fa ulaika humuz zalimun. Maka barang siapa yang mengada-adakan dusta terhadap Allah sesudah itu, maka merekalah orang-orang yang zalim. Pengajaran yang dapat kita ambil. Umat akhir zaman juga akan mendapat dosa yang sama. Apabila Quran yang telah diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mereka dustakan. Malah orang yang bawa Al-Quran mengajar jamaahnya dikatakan sesat, pemecah belah. Orang yang menuduh itu tu lebih kurang Bani Israel, sifat Bani Israel. Sebab sifat Bani Israel yang paling utama suka mendustakan apa yang ada dalam Taurat. Akhirnya Bani Israel, khasnya Yahudi, mendapat murka daripada Allah. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disuruh oleh Allah agar mengatakan, "Qul sadaqallah fattabi'u millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin." Katakanlah, hai Muhammad, benarlah apa yang telah difirmankan oleh Allah. Apa dia bunyi firman Allah kepada Nabi Muhammad? Ikutilah agama Ibrahim yang lurus. Hanif maknanya yang lurus, siratal mustaqim. Dan bukanlah Ibrahim itu termasuk orang-orang musyrik. Ibrahim tidak pernah terlibat dengan syirik. Ikuti. Maksudnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disuruh agar mengesahkan Allah dalam beribadah.
Nabi Muhammad juga disuruh agar membenarkan semua rasul-rasul sebelumnya. Nabi Muhammad juga disuruh agar membenarkan semua kitab-kitab dari langit yang pernah diturunkan. Itu sebabnya Al-Quran dipanggil muhaimin. Standard, ukuran. Ukuran kebenaran itu hanya ada pada Al-Quran. Yahudi mendakwa Uzair anak Tuhan. Tak betul. Nasrani Kristen mendakwa Isa anak Tuhan. Tak betul. Musyrikin Mekah penyembah berhala mendakwa al-malaikatu banatullah, malaikat-malaikat tu anak perempuan Allah. Begitu Allah ceritakan dalam Quran. Semua itu tak betul. Sebab Quran menyebut lam yalid wa lam yulad. Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Yes. Sungguh beruntung kita umat akhir zaman, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dianugerahkan oleh Allah Al-Quran. Dan berbeza dengan kitab-kitab terdahulu, hanya Al-Quran kitab yang tak boleh dipalsukan. Jadi sampai hari ini kita dapat ikuti Al-Quran yang original. Sebab jaminan Allah tertera pada ayat 9 dari surat Al-Hijr. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran dan sesungguhnya kami pula lah yang memeliharanya daripada dipalsukan. Itu sebabnya sungguh beruntung kita dapat belajar tafsir. Walaupun baru 4 juzuk, juz 30, juz 1, juz 2, juz 3, hari ini kita masuk juz yang keempat. Allahu Akbar. Ini bermakna ada 26 juz lagi Al-Quran yang belum kita pelajari. InsyaAllah. Kita berdoa supaya Allah panjangkan usia kita. Seberapa banyak Al-Quran kita boleh faham kalau boleh sebelum kita mati. Okey. Setelah itu Allah Subhanahu wa taala pula menyebut tentang rumah pertama yang dibina di atas muka bumi, letaknya di Mekah. Ini ayatnya. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Ustaz ingin ingatkan, segala kisah dalam Quran adalah benar belaka. Kita tak tahu rumah ibadat manakah yang paling pertama dan utama dibina di atas muka bumi. Kalau ada teka-teki, jawabnya Baitullah Al-Haram yang berada di Mekah. Itu jawabannya. Dari mana awak tahu? Ini Ali Imran 96. Sesungguhnya rumah yang mula-mula dibangun untuk tempat beribadat manusia ialah Baitullah. Baitullah maknanya rumah Allah yang berada di Bakkah. Bakkah ini sama dengan makna Makkah atau Mekah. Bakkah, Mekah sama. Yang diberkati dan menjadi petunjuk bagi semua manusia. Coba tengok sampai di mana sikap manusia hari ini terhadap ayat ini. Terutama orang-orang Yahudi. Ayat ini pula mengandungi bantahan Allah terhadap dakwaan Yahudi. Bantahan Allah terhadap golongan Yahudi yang kedua, bahwa kononnya kiblat Ibrahim dan Ishak serta nabi-nabi yang lain adalah Baitul Maqdis.
Mereka mempertikaikan sikap Nabi Muhammad yang merubah arah kiblat dari Baitul Maqdis ke Kaabah yang terdapat di Makkah. Kita dah belajar dah beberapa bulan yang lalu, malah pada tahun yang lalu, tentang perubahan arah kiblat. Ayat 145 kalau tak salah. Begitu juga ayat yang ke-175 dari surat Al-Baqarah, di mana Allah Subhanahu wa taala menyuruh Nabi Muhammad supaya rubah arah kiblat yang mula-mula Baitul Maqdis supaya menghadap ke Kaabah. Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram. Sekarang hadapkan mukamu ke arah Masjidil Haram. Itu sebabnya di Madinah ada masjid namanya Masjid Qiblatain, masjid dua kiblat. Sebab ketika itu Nabi salat di masjid atau di tapak masjid itu. 2 rakaat pertama menghadap Baitul Maqdis, kemudian 2 rakaat berikutnya Nabi menghadap ke arah Kaabah. Allah menegaskan di dalam ayat di atas bahawa rumah pertama yang Allah jadikan sebagai tempat ibadat adalah Kaabah yang terdapat di Mekah. Jadi istilah Bakkah itulah dia Mekah. Adapun Bakkah di dalam ayat ini adalah nama lain bagi Mekah. Dia dibina oleh Nabi Ibrahim dan Ismail untuk tujuan beribadat. Kemudian setelah beberapa abad dibina pula Masjid Al-Aqsa. Setelah beberapa abad Baitullah yang ada di Mekah barulah dibina Masjidil Aqsa. Oleh siapa? Oleh Nabi Sulaiman. Pada tahun 1005 sebelum Masehi, sebelum Nabi Isa dilahirkan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nabi Sulaiman yang membina Baitul Maqdis atau Masjid Al-Aqsa itu di bawah Nabi Musa. Dengan kata lain, in between Musa, anak Imran pertama, dengan Isa, cucu Imran yang kedua, yang jaraknya 1800 tahun, in between ini banyak nabi-nabi. Antara Musa dengan Isa banyak nabi-nabi yang semuanya pakai Taurat. Sampai Isa diangkat menjadi rasul, baru muncul Injil. Siapa antara lain nabi-nabi setelah Nabi Musa, Pak Ustaz? Antara lain Sulaiman. Anak Sulaiman namanya Daud. Kemudian Zakaria. Kemudian Yahya. Kemudian Isa. Sebelum Isa diangkat menjadi rasul dan mendapat Injil, semua rasul-rasul tersebut gunakan kitab Taurat sebagai kitab rujukan hukum. Jadi berbalik kepada kisah, rupanya Masjid Al-Aqsa itu dibina belakangan. Setelah Kaabah itu dibina, semua kita tahu, Ibrahim dan Ismail. Ibrahim dan Ismail yang bina Kaabah, yang bina Baitullah di Mekah. Seribu tahun sebelum Nabi Isa dilahirkan, Nabi Sulaiman lah yang membina Baitul Maqdis atau Masjidil Aqsa.
Yahudi dalam hal ini bohong lagi. Nah, yang mustahak apa kata Allah tentang Mekah? Mubarakan wa hudan lil alamin. Allah menyebut kelebihan Masjidil Haram Mekah. Dua, mubarakan, diberkati. Hudan, hidayah. Apa makna mubarakan? Kota Mekah itu kota yang penuh berkat. Apa maksudnya? Keberkatan di sini mencakupi keberkatan fizikal, yaitu makmur dengan buah-buahan. Walaupun negeri Mekah itu tandus, bukit bukau yang terdiri dari batu-batu keras dan pasir. Juga keberkatan maknawi, ganjaran pahala yang berlipat ganda siapa yang beribadat di sana. Bukan saja di dalam Masjidil Haram, semua tanah haram itu ada kelebihan tersendiri. Bila kita berbuat baik, sedekah ke, kita salat ke, kita puasa ke, zikir ke, selawat ke, berlipat-lipat ganda. Yang kedua, hudan, hidayah. Kita pula hari ini, minta maaf kalau Ustaz ambil peluang ini. Jangan ikut Mekah, jangan ikut Madinah. Sesat, Wahabi. Tapi bila naik haji dan umrah, ikut pula. Imamnya itu imam Wahabi. Allah yang sebut Mekah itu adalah tanah suci. Banyak keberkatan di dalamnya. Sama ada keberkatan physically, mewah orangnya. Coba lihat jamnya, masjidnya, begitu indah. Dan keberkatan maknawi, berlipat-lipat ganda amalan bila kita beramal ibadat di Mekah. Yang kedua, sifat Mekah ini dalam ayat ini, hudan, hidayah, petunjuk. Setengah umat Islam hari ini yang jahil dengan Quran, yang jahil dengan sunnah, justru menuduh, jangan belajar orang-orang yang balik dari Mekah, dari Madinah, sesat, Wahabi. Semua ini golongan yang kurang akal. Sikap seperti itulah sikap Yahudi sebenarnya. Tahu kebenaran tapi tolak. Awak tahu kebenaran yang Allah sebut dalam Quran Mekah itu penuh dengan keberkatan, penuh dengan hidayah, awak kata sesat. Na'udzubillah. Inilah akibatnya kalau agama itu hanya sekedar dengar apa yang guru cakap. Bukan apa yang Quran cakap, bukan yang sunnah cakap. Di sinilah kelebihannya. Bila kita belajar Quran dan sunnah, kita dapat dengan jelas untuk kita ikuti dalam hidup menjelang kita mati. Ingat, mahkamah ilahi di akhirat yang jadi hakim itu Allah. Yang dipanggil untuk jadi saksi Muhammad Rasulullah. Bukan kiai awak, bukan habib awak, bukan tuan guru awak yang awak fanatik sangat itu. Nabi Muhammad, Allah akan refer. Kita yang berpegang pada Quran dan Sunnah, insya Allah kita akan selamat.
Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat yang terakhir untuk pagi ini, fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi 'alan nasi hajjul bait man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa innallaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Padanya terdapat tanda-tanda yang nyata di antara makam Ibrahim. Yaitu di Kaabah, Baitullah, ada makam Ibrahim. Tempat salat Nabi Ibrahim. Tempat berpijak Nabi Ibrahim ketika membina Kaabah. Barang siapa yang memasuki Baitullah, Masjidil Haram, maka menjadi amanlah dia. Mengerjakan haji adalah kewajiban manusia terhadap Allah, yaitu bagi orang-orang yang sanggup mengadakan perjalanan ke Baitullah, yakni yang ada kemampuan, hukumnya wajib haji juga umrah. Barang siapa yang mengingkari kewajiban haji, maka sesungguhnya Allah Maha Kaya, tidak perlu sesuatu dari semesta alam. Ini lagi-lagi menyebut tentang kelebihan kota Makkah. Yang pertama tadi, dia diberkati. Yang kedua, kota Makkah ini ada hidayah, bukan punca kesesatan. Golongan jahil. Yang ketiga, aman siapa yang memasukinya. Aman siapa yang sampai ke Mekah. Salah seorang anak ustaz sekarang berada di Mekah, sedang buat umrah. Mohon doa para jemaah. Mudah-mudahan anak ustaz selamat pergi dan balik dan mendapat umrah maqbulah. Terima kasih. Amin, amin ya rabbal alamin. Aman sampai di sana. Dan yang keempat, kelebihan Mekah, dia tempat mengerjakan haji. Mana-mana pergi haji dan umrah tak akan sah. Sebab haji umrah mesti ada tawaf, tawaf di Mekah. Sa'i di Mekah. Siapa yang ingin haji, tak akan mungkin kalau tidak pergi ke Mekah. Ada tawafnya, ada sa'inya. Seterusnya keluar sedikit yang namanya Mina, ada Jamarat. Kemudian tak jauh daripada itu, lebih kurang 17 kilometer, namanya Arafah. Semuanya kawasan itu berdekatan dengan kawasan Mekah. Barang siapa yang mengingkari kewajiban haji, maka sesungguhnya Allah Maha Kaya, tidak memerlukan sesuatu kepada semesta alam. Oleh sebab itu bila kita pergi ke Mekah, kita akan dapat ganjaran yang banyak. Andai kata kita ingkar, tak mau, Allah tak rugi pun. Sebab Allah kata, Allah Maha Kaya. Dia tak perlu kepada siapapun. Keuntungan semuanya untuk atau berbalik kepada kita. Hadirin dan hadirat, berikut ini lebih kurang 10 minit Ustaz akan jawab beberapa pertanyaan yang antara lain. Pak Ustaz, saya ingin tanya Pak Ustaz, kata seorang profesor. Tak perlu Ustaz sebut nama profesor. Saya petang tadi, yakni pertanyaan ini datang semalam petang, salat Maghrib dan Isya di satu kawasan. Dan saya dengar imamnya baca tidak ikut urutan. Sebagaimana surah dalam Al-Quran.
Alhamdulillah, profesor ini nampaknya banyak hafal Al-Quran. Rakaat pertama, Maghrib, yang imam baca surat Al-Kafirun, yaitu surah 109. Nah, pada rakaat kedua Maghrib pula, setelah Al-Fatihah, dia baca surah Al-Ma'un. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Itu adalah surah yang 107. Dia baca surah 109 dulu, baru 107. Biasanya setelah Al-Kafirun, kita baca surah sesudahnya. Sama ada Idza, sama ada Al-Ikhlas, itu sesudahnya. Dia baca terbalik, Pak Ustaz. Dan salat Isya pula, pada rakaat pertama Isya, setelah Al-Fatihah, dia baca surah yang ke-59, yaitu surat Al-Hasyr, yang antara lain, "Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian." Itu surah yang ke-59, Al-Hasyr. Sedangkan rakaat kedua pula dia baca dua ayat terakhir surat Al-Baqarah. Al-Baqarah itu kan surat 2 setelah Al-Fatihah. Kata profesor, apa komen Ustaz? Ustaz jawab pada profesor, biar Ustaz jawab esoklah, supaya dapat juga maklumat kepada jemaah-jemaah yang lain. Jawabannya begini. Urutan surah dan ayat dalam Al-Quran tak sama dengan urutan tertib surah dan ayat diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan. Semua kita tahu ayat yang mula-mula turun kepada Nabi Muhammad, 5 ayat pertama dari surat Al-Alaq, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. 5 ayat pertama surat Al-Alaq. Ternyata yang tertulis dalam Al-Quran bukan Iqra, tapi Al-Fatihah. Iqra, semua kita tahu, dia terletak pada juz 30. Nah, ayat yang terakhir pula diturunkan kepada Nabi Muhammad. Bukan Qul a'udzu birabbin nas, bukan. Yaitu ayat 2 atau 3 dari surah Al-Maidah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, apa kata Allah? Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati. Pada hari ini aku sempurnakan bagimu agamamu dan aku reda Islam sebagai agamamu. Itu terdapat dalam surah Al-Maidah. Surah yang keberapa? Lebih kurang surah yang ke-5, ke-6. Ringkasnya, nah kalau macam itu Pak Ustaz, berdasarkan apa Quran itu ditulis? Disuruh oleh Nabi ditulis. Istilahnya berdasarkan tauqifiyah. Tauqifiyah maknanya terhenti sebagaimana yang Allah suruh Nabi. Mashaf, iaitu Quran ini, hendaklah diawali dengan Al-Fatihah. Kemudian diikuti dengan surah Al-Baqarah. Kemudian diikuti dengan surah Ali Imran. Kemudian diikuti dengan surah An-Nisa. Second last, surat Al-Falaq, Qul a'udzu birabbil falaq. Last kali, Qul a'udzu birabbin nas. Third last, Qul huwallahu ahad. 3 sebelum akhir. Semua itu adalah atas arahan Allah.
Ini yang namanya tauqifiyah. Terhenti sebagaimana yang Allah suruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istilah tauqifiyah ini antara lain subuh 2 rakaat, maghrib 3 rakaat, zuhur, asar, isya 4 rakaat. Itu tauqifiyah, tak boleh dirubah-rubah bilangan itu. Puasa sebulan dalam Ramadan, tauqifiyah, mesti bulan Ramadan. Maknanya tauqifiyah dari kata waqaf, terhenti sebagaimana Allah kehendaki. Itu sebabnya setiap tahun dalam bulan Ramadan, malaikat datang mendengar bacaan Nabi dari awal Quran hingga akhir, sebagaimana yang Allah ingin urutannya. Pada tahun baginda akan wafat, malaikat datang sampai 2 kali dalam bulan Ramadan mendengar bacaan Nabi. Baru Nabi diwafatkan. Nah, kalau begitu atas dasar apa Pak Ustaz Quran tertulis dalam kitab Al-Quran urutannya Al-Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirrabbilalamin, Ar-Rahmanirrahim, sampai waladdallin. Atas sebab apa? Atas sebab arahan Allah. Jika ditanya mengapa Pak Ustaz? Kata ulama tafsir di antara hikmahnya. Karena satu surah dengan surah berikutnya dengan surah berikutnya, antara ayat dengan ayat berikutnya ada kesinambungan cerita, kronologis jalan cerita. Oleh sebab itu, bila apa yang terjadi pada imam tadi, salat maghrib dan isya, kedua-duanya tunggang langgang, ia membawa makna jalan cerita dari surah-surah yang dibaca oleh imam itu, tidak ikut kesinambungan jalan cerita. Setelah Al-Kafirun, baca Al-Ma'un. Setelah baca surat Al-Hasyru, baca surat Al-Baqarah. Kan jauh sangat dia punya jalan ceritanya, perbezaannya. Namun demikian, tidaklah sampai batal salatnya. Kata para ulama fiqh, hukumnya makruh. Makruh maknanya dibenci. Salatnya tetap sah. Terima kasih Profesor di atas pertanyaannya. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Pak Ustaz, jika kita berhadapan dengan golongan-golongan yang suka berdebat, tapi jahil, hanya sekedar dengar cakap Tuan Guru atau Ustaz, perlu tak kita layan Pak Ustaz? Menurut pandangan Ustaz, sebagaimana yang Allah sebut di dalam Al-Quranul Karim, dalam surat Al-Furqan ayat 63, Ibadur Rahman, hamba-hamba Allah yang Maha Pengasih, di antara sifatnya, apabila mereka itu diperdebat atau dibantah oleh orang-orang yang jahil, mereka hanya jawab salam. Dengan kata lain, mereka tidak layan. Tak ada guna, buang masa saja layan. Itu lebih baik. Jangan dilayan. Sampaikan boleh, tapi bila dia debat, ini, itu, lebih baik tinggalkan saja. Pak Ustaz, juga pertanyaan. Ustaz ada cakap bila kita dapat nikmat, hendaklah kita baca Alhamdulillahillazi bi ni'matihi tatimmus salihat.
Tetapi apabila kita dapat berita yang tidak begitu elok, kita hendaklah sebut alhamdulillahi ala kulli hal. Alhamdulillahi ala kulli hal. Apa pandangan Pak Ustaz? Jika ada orang yang tidak percaya bacaan alhamdulillah seperti itu, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz ada sebut sebenarnya di dalam buku akidah dari Aisyah radhiyallahu anha. Siti Aisyah radhiyallahu anha adalah orang yang sangat dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau yang sebut baginda Rasul apabila mendapat berita gembira, beliau ucap alhamdulillahillazi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Segala puji bagi Allah yang dengan nikmatnya sempurnalah segala kebaikan. Tapi apabila yang datang dari Nabi atau berita yang sampai pada Nabi kurang disenangi, kurang elok, Nabi tetap menyebut alhamdulillahillazi alhamdulillahi ala kulli hal. Ustaz buat contohlah. Sebab ada yang tanya, mengapa dapat musibah baca alhamdulillah? Inilah akibat tidak mengaji Quran dan sunnah Nabi. Sebab semua perbuatan Allah baik dan buruk, semuanya ada hikmah dan ada kebaikannya. Atas sebab itu para sahabat yang faham hakikat ini, bila dapat musibah, ucap alhamdulillah sampai 4 kali. Sebab Nabi menyebut seseorang yang apabila diuji oleh Allah dengan musibah, bermakna Allah sayang dia. 1, alhamdulillah. Bila seorang mendapat musibah, ada alasan bagi Allah untuk menghapuskan dosa-dosanya. Yang ketiga, apabila diuji dengan satu-satu ujian yang sifatnya hanya keduniaan, bukan ujian agama, alhamdulillah lagi. Yang bawa dosa itu bila ujian agama. Dan yang keempat, alhamdulillah, karena berpeluang untuk dapat sabar. Sedangkan ganjaran sabar pula sebagaimana firman Allah ayat 10 surat Az-Zumar, innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya Allah akan beri ganjaran kepada orang yang sabar, unlimited, tidak ada limit. Lalu kita ucap alhamdulillah. Kembali kepada pertanyaan, mengapa kita baca alhamdulillah ala kulli hal? Sebab bagi kita, kita yakin segala-galanya yang Allah telah tetapkan ke atas diri kita ini semuanya baik belaka. Tinggal sikap kita. Sabar, tawakal, husnul zan, sebagaimana yang Ustaz jelaskan semalam. Coba tengok. Dengar berita bahawa tahun yang akan datang dunia akan semakin buruk keadaannya. Kebuluran banyak tempat, pemakanan semakin berkurang. Betul tak itu berita yang kurang menggembirakan? Ucap alhamdulillahi ala kulli hal. Tahun 2020 dulu, kita dilanda bulan Mac dengan COVID-19. Banyak kita tak suka. Tapi kita tetap orang beriman akan ucap alhamdulillah. Apa hikmahnya? Karena COVID-19 lah adanya kelas online seperti ini. Dari tahun 80 sampai 2020, 40 tahun, Ustaz tak pernah buat macam ini.
Yang ini ni dalam COVID-19. Ustaz hanya boleh mengajar orang Lembah Kelang, Kuala Lumpur, Selang. Sesekali datang ke negeri-negeri lain. Tapi dengan adanya COVID-19, ada kelas online. Tak perlu ucap Alhamdulillah ke? Kita yang selama ini tidak dapat pelajaran Al-Asma'ul Husna, dapat belajar. Tak dapat belajar tafsir, dapat belajar. Tak dapat belajar selama ini akidah. Tamat sampai 3 jilid buku akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Alhamdulillah. Ini makna Alhamdulillah ala kulli hal. Tambah ilmu lah sedikit. Jangan terus dalam kejahilan. Lalu dengan mudah membantah orang yang ikut Quran dan Sunnah. Sesat. Sifat tersebut tak banyak beza dengan sifat Yahudi. Nah, pertanyaan yang terakhir. Apa komen Ustaz? Kisah yang Allah kisahkan tentang jin. Jika mereka mendengar Al-Quran sebagaimana yang tertera dalam surat Al-Jin ayat 1 dan 2. Allahu Akbar. Cantik pertanyaan ini. Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran menceritakan tentang makhluk jin. Sebagaimana kita sama-sama maklum, manusia dan jin dicipta oleh Allah dengan tujuan yang sama. Lihat ayat 56 Az-Zariyat. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat padaku. Maknanya taat padaku. Oleh sebab itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai utusan Allah bukan hanya untuk membimbing insan manusia, tapi juga untuk membimbing jin. Ini ayatnya. Ayat 1 dan ayat yang kedua dari surat Al-Jin. Apa kata Allah? Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarum minal jin faqalu inna sami'na Qur'anan ajaba. Coba dengar. Katakan wahai Muhammad, telah diwahyukan kepadamu, maknanya kepada aku, bahwasanya telah mendengarkan sekumpulan jin akan Al-Quran. Lalu mereka pun berkata, jin-jin itu berkata setelah mendengar Quran dibacakan oleh Nabi, sesungguhnya kami telah mendengarkan Al-Quran yang menakjubkan, yang sangat hebat. Itu maknanya. Itu komen jin. Suka rupanya jin dengar Al-Quran. Tentu saja jin Islam. Jin sama dengan manusia dari banyak sudut. Jin kawin, manusia kawin, manusia kawin, jin kawin, manusia punya anak cucu, jin juga punya anak cucu. Manusia kawin, ada isteri, jin juga ada isteri, ada suami. Manusia makan, jin juga makan. Manusia ada yang Muslim, taat pada Allah, ada yang kafir. Jin juga ada jin Islam, ada jin kafir. Bezanya satu saja. Manusia makhluk kasar dapat dilihat, jin makhluk halus yang tak nampak. Allah menceritakan pada ayat berikutnya, setelah pada ayat 1, jin mendengar Quran lalu mengatakan Qur'anan ajaba. Oh, Quran itu sungguh hebat, sungguh menakjubkan. Apa komen jin berikutnya? Yahdi ila rushd fa'amanna bih
walan nusyrika bi rabbina ahada. Coba dengar jin cakap. Quran yang menakjubkan itu telah memberi petunjuk kepada jalan yang benar. Quran dia memberi hidayah, memberi petunjuk ke jalan yang benar. Lalu kami pun beriman kepadanya, jin beriman pada Quran. Dan kami sekali-kali tidak akan mempersekutukan atau mensyirikkan Allah dengan sesuatu juga. Allahu Akbar. Jin dapat manfaat dengan Al-Quran yang mereka dengar. Sementara ada manusia yang bila kita ajarkan Quran, kita dituduh sesat. Allahu Akbar. Manusia macam itu lebih teruk daripada jin kafir. Jin saja kata, yahdi ila rushd. Quran memberi kami petunjuk kepada kebenaran. Itu sebabnya di antara makna siratal mustaqim, maknanya tunjuki kami, ya Allah, jalan sebagaimana yang ditunjuki oleh Al-Quran, yang diperjelaskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingin dapat tafsir selanjutnya, sila baca surat Jin ayat 1 dan ayat 2, ayat 3. Cukup. Mudah-mudahan apa yang Ustaz jawab ini dapat memberi sedikit penerangan atau penambahan ilmu. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kami kefahaman yang mendalam terhadap ayat-ayat Quran. Begitu juga hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan berpandukan kepada dua sumber utama itu, kami akan terlepas daripada kesesatan. Ya Allah, ya Tuhan kami, hindarkanlah kami daripada sifat-sifat orang-orang Yahudi yang selalu mendakwa merekalah orang yang terbaik, yang selalu mendakwa kononnya merekalah yang layak memasuki syurga. Yang selalu mencabar kebenaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami tahu, ya Allah, sifat Yahudi juga terdapat pada setengah orang Islam, yang apabila kami bawa ayat Quran dan hadis Nabi, kami justru dituduh sebagai berada di dalam kesesatan dan membawa perpecahan di dalam masyarakat. Padahal tidak demikian. Apa yang disampaikan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, justru mengikuti Quran dan sunnahlah manusia pasti akan terhindar daripada kesesatan. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.